Hola, suscríbete a Historias Vitales para no perderte nuevas historias. Soy un hombre de 31 años y llevo casado 3 años con Cara, que tiene 30 años. Ella trabaja en la industria publicitaria y yo soy ejecutivo en una corporación multinacional. Conocí a Cara en una aplicación de citas y después de un par de años de relación intermitente, decidimos casarnos. Ambos nos tenemos amor y respeto, pero diría que somos una pareja más madura que valora el espacio personal del otro y no somos excesivamente sentimentales. Cara trabaja como desarrolladora creativa en publicidad, lo que significa que sus horarios de trabajo son irregulares y desorganizados. He sido comprensivo al respecto durante los últimos 3 años, pero últimamente he sentido que algo no está bien. Intenté tener una conversación honesta con Cara sobre mis sentimientos, pero ella lo desestimó, diciendo que simplemente estaba pensando demasiado las cosas. La situación es la siguiente: el año pasado, mi sobrino Julian, de 25 años, terminó sus estudios en cinematografía y estaba buscando trabajo. Dado que Cara trabaja en publicidad, él le pidió una recomendación, aunque en ese momento su agencia no estaba contratando cineastas. Ella intentó conectarlo con otras agencias donde trabajaban sus amigos y contactos. Después de algunos meses, el gerente de contratación en la agencia de Cara vio el trabajo de Julian y le ofreció un mejor trabajo con un salario más alto. Cuando Cara se enteró de que a Julian le ofrecieron un puesto en su agencia, le aconsejó que no lo aceptara. Dijo que no debería cambiar de trabajo tan pronto y describió su agencia de manera negativa, mencionando que la cultura laboral era tóxica y no era un buen lugar para trabajar. Lo sorprendente es que Cara nunca se quejó de que su lugar de trabajo fuera tóxico antes de esa conversación. Había estado en esa agencia durante años. Su consejo hizo que Julian sospechara, como si no quisiera que se uniera a su agencia. Él no dijo nada, pero su expresión claramente mostró que no estaba convencido por su explicación. Después de que Julian se fue, hablé con Cara sobre por qué dudó en dejar que Julian se uniera a su agencia. Explicó que su agencia no es adecuada para cámaras y cineastas debido a un director de publicidad tóxico. Le pregunté cómo podía trabajar allí durante tanto tiempo si era tóxico, especialmente porque nunca lo había mencionado antes. Respondió que su estructura de informes es diferente, ella reporta a un jefe creativo no tóxico. Sin embargo, sus amigos le han informado que el director de publicidad es difícil de tratar. Al día siguiente, llamé a Julian e intenté darle la misma explicación que Cara me había dado a mí. Él me informó que aún no había tomado una decisión y estaba evaluando la oferta de trabajo. Mencionó que planeaba investigar información en línea de ex empleados, entre otras cosas. Terminé la conversación allí y no volví a abordar el tema con Julian. Pasaron semanas. Quizás un par de meses después, Cara regresó a casa enojada. Le pregunté por qué, pero me ignoró y se dirigió a la ducha. Supuse que podría estar estresada por problemas relacionados con el trabajo, así que no profundicé en el tema. Después de la ducha, se fue directo a la cama sin cenar. Traté de reconfortarla, pregunté por su estado de ánimo y la animé a comer, pero declinó, mencionando que estaba cansada y solo quería dormir. Le di su espacio, entendiendo que después de un agotador turno de trabajo, el sueño podría ser más importante que la comida o pasar tiempo con su esposo. A la mañana siguiente, parecía volver a la normalidad, y ninguno de los dos mencionó el incidente para no agregarle más estrés. Llegó más tarde esa noche. Supuse que había prolongado su turno como de costumbre, pero cuando entró, estaba extremadamente enojada. No esperó a que le preguntara, sino que expresó inmediatamente su frustración. Resultó que estaba furiosa porque Julian había ignorado su consejo y se unió a su agencia. Continuó diciendo que nadie en mi familia la ama ni respeta sus opiniones. Me sorprendió su reacción. Quiero decir, no debería haber sido tan importante si Julian decidía no seguir su consejo, ¿verdad? Él es un adulto y tiene derecho a decidir dónde quiere trabajar. Cara siempre ha sido una mujer de voluntad fuerte, y la admiro por su personalidad segura.
Es gracias a su determinación que ha tenido éxito en un campo profesional dominado principalmente por hombres. Sin embargo, hay momentos en que Kara puede ser bastante terca. En las etapas iniciales de nuestra relación, tuve dificultades porque a menudo defendía sus ideas y no estaba dispuesta a cambiar de opinión. Sin embargo, con el tiempo, me di cuenta de su inteligencia e intuición. Sus elecciones y predicciones han demostrado ser correctas la mayoría de las veces, así que he aprendido a confiar en sus instintos, incluso si a veces no podía explicar su punto lógicamente. Cuando Kara expresó su enojo hacia mí, no reaccioné con enojo a cambio. Sabía que eso solo empeoraría la situación. Una vez que dijo lo que tenía que decir, la ayudé a calmarse. Le aseguré que creía plenamente en su juicio, pero no podíamos imponer nuestras decisiones a nuestras familias, ¿verdad? Le expliqué que ella había hecho todo lo posible por evitar que Julian tomara una decisión arriesgada, pero si aún elegía ese camino, deberíamos dejarlo experimentar y aprender de ello. Para satisfacer su ego, le dije que eventualmente tendría la ventaja en esta situación. Por supuesto, no quería que mi sobrino sufriera, pero creía en permitir que las personas enfrentaran las consecuencias de sus propias elecciones. Además, no era como si estuviera atado a ese trabajo para siempre, podía irse cuando quisiera. Mientras intentaba reconfortar a Kara, ella permanecía en silencio, y no podía decir si estaba convencida por mis palabras. Así que opté por dejar el asunto ahí. Han pasado más de 3 meses desde entonces, pero el comportamiento de Kara ha sido extraño. A veces me ignora y otras actúa normal, como si fuera una completa desconocida para mí. Intenté abordar este problema con ella varias veces, pero ella descartó su comportamiento como resultado de su ocupada agenda de trabajo y otras cosas. Insiste en que estoy pensando demasiado y que simplemente está siendo ella misma. Le pregunté si todavía estaba molesta por la situación con Julian, pero afirmó que él no le importa. Sé que sus comentarios son duros, pero también me doy cuenta de que es una fase temporal, probablemente estará bien eventualmente. No he hablado con Julian desde que se unió a la agencia, pero supongo que le va bien porque no ha dejado el trabajo todavía. Mi mayor preocupación es cómo me está tratando Kara. A veces, siento que su frialdad podría estar relacionada con que Julian ignoró su consejo y ella se siente menospreciada. Otras veces, me pregunto si hay algo más que la preocupa. No estoy seguro de cómo navegar por esta situación. Decidí dejar que esa fase pase por sí sola. Me concentré en mi trabajo, me uní a un gimnasio y me propuse perder 10 libras. Sin embargo, parece que Julian tenía algo preparado para mí. La semana pasada fue el cumpleaños de Julian. Honestamente, generalmente solo recuerdo el cumpleaños de Kara y nuestro aniversario. No lo habría sabido si no lo hubiera visto en las redes sociales, así que llamé a Julian para felicitarlo. Sonaba feliz, pero cuando le pregunté sobre su trabajo, se puso callado y expresó el deseo de reunirse conmigo. Julian mencionó que se había tomado el día libre y quería almorzar juntos. Me sorprendió, ya que normalmente a un joven de 25 años no le apetecería almorzar con su tío en su cumpleaños a menos que fuera por una razón significativa. Le pregunté si todo estaba bien en su trabajo, ya que confiaba un poco en la perspectiva de Kara y creía que el jefe de Julian podría ser realmente problemático. Pensé que tal vez Julian se había dado cuenta de que ignorar el consejo de Kara no era una buena idea, así que acepté la reunión. Tuve que fingir estar enfermo para tomarme un día libre de repente, pero estaba ansioso por descubrir qué tenía para compartir Julian durante nuestro almuerzo. Parecía incómodo la mayor parte del tiempo. Le pregunté si algo le molestaba, y lo negó. Incluso indagué sobre su jefe y el estrés en el trabajo, pero me aseguró que todo iba bien. Su extraño comportamiento me inquietó, así que le pregunté directamente si quería hablar conmigo sobre algo. Se mostró sorprendido y confesó que tenía algo en mente. Me contó que ha notado que Kara está inusualmente cercana a su jefe, el jefe creativo.
A menudo almuerzan y toman descansos para el café juntos, y ella frecuentemente sale temprano de la oficina con él, lo que ha generado rumores en la oficina. Explicó que como sobrino de Kara, se siente preocupado cuando la gente habla negativamente de ella. Dado que todos en la oficina saben que Julian es mi sobrino, evitan chismear sobre Kara frente a él, pero ya sabes cómo estas cosas se difunden rápidamente. Le pregunté si estaba seguro de lo que estaba diciendo. Apretó las manos y se disculpó repetidamente, diciendo que lamentaba revelar todo esto. Al principio, dudó en dar detalles, temiendo que pudiera herirme. Solo se abrió cuando insistí. Mencionó que es posible que la situación sea solo un rumor, ya que también tienen que acompañar a su jefe a reuniones con clientes. Es concebible que Kara pueda salir de la oficina por razones legítimas de trabajo. Me sentí abrumado y luché por procesar la información. El problema era que Julian no estaba completamente seguro al respecto, existía la posibilidad de que fuera solo especulación, un chisme infundado. Además, no tenía evidencia para enfrentar a Kara, lo que hacía mi situación aún más sofocante. Cuando llegué a casa, me sentí desorientado. Pasé toda la noche solo, incluso en la mesa de la cena. Bajé la cabeza hacia mi plato y rebusqué en mi comida. Kara me preguntó varias veces si estaba bien, y solo asentí. No pude dormir, así que me envolví en la manta, sintiéndome frío y distante. No estoy seguro de qué me pasó cuando pregunté de repente, Kara, ¿por qué no querías que Julian se uniera a tu agencia? Ella parecía sorprendida y preguntó por qué volvía a sacar el tema. Le dije calmadamente que había visto a Julian hoy, y él parecía contento con su trabajo y su jefe. Kara rodó los ojos y dejó su teléfono. Después de tomar una respiración profunda, dijo, «Sabes que mis intenciones no eran malas. No estoy segura de cómo se lleva con su jefe. Tal vez sea porque comparten creencias similares». Cuestioné a qué se refería con la misma ideología. Dudó, pero luego explicó que encontraba que Julian tenía opiniones conservadoras. Expresa preocupaciones sobre la longitud de las faldas de las mujeres o los escotes bajos. En cuanto a su jefe, se puede decir que es un machista que menosprecia a las mujeres en su equipo. Kara compartió que Julian es entrometido y le gusta controlar a las mujeres en su vida, razón por la cual no se sentía cómoda con él trabajando en su agencia. Le pregunté por qué no me dijo esto antes. Dijo que me habría hecho daño, y no pensaba que fuera necesario entrar en esos detalles. Después de eso, no dije nada. Al mirar hacia atrás, me di cuenta de que tenía razón hasta cierto punto. He escuchado a Julian criticar a mi hermana por usar ropa a la moda o lápiz labial llamativo, diciendo que ya no es lo suficientemente joven para eso. También se opuso a su decisión de vivir de forma independiente lejos de casa. Una vez, incluso enfrentó a un chico que estaba hablando de manera amistosa con su hermana en la escuela. Así que estoy un poco indeciso sobre formar un juicio aquí. Aunque confío en Kara, no quiero ser tomado por sorpresa o engañado. Sin embargo, no puedo ignorar completamente los instintos de Julian esta vez. Me acerqué a Julian y le pedí que proporcionara pruebas de su afirmación. Mostró reluctancia, temiendo que nuestra familia pudiera etiquetarlo como un destructor de matrimonios si se involucraba. Le aseguré que incluso si sus sospechas resultaban falsas, no lo culparía. Si lo que decía era cierto, exponer una relación de infidelidad sería de gran ayuda. Finalmente, aceptó intentarlo, aunque no podía prometer resultados definitivos. Unos días después, Kara regresó del trabajo y comenzó a tener arrebatos de enojo dirigidos hacia mí. Me acusó de usar a Julian para espiarla. Según ella, las acciones de Julian habían hecho miserable su vida laboral, y no iba a tolerarlo. Incluso amenazó el trabajo de Julian si continuaba espiándola. Insistí en que explicara su reacción extrema. Ella contraatacó, afirmando que no debía actuar de manera ingenua cuando yo era el que estaba orquestando estas acciones con la ayuda de Julian. Fue terrible mentir, pero le aseguré que no tenía participación en nada de esto.
Ella reveló que Julian la había estado observando de cerca en cada movimiento, ya sea en la cafetería o en la terraza durante un descanso para fumar. En ese momento, sentí una sensación de frustración por las acciones equivocadas de Julian. ¿Qué estaba pensando al seguirla por todas partes? Incluso si hubiera algo en marcha, es poco probable que ella se involucre en actividades así en lugares públicos, ¿verdad? En ese momento, esperaba desesperadamente que las sospechas de Julian resultaran infundadas. Reaseguré a Kara y le aseguré que tendría una conversación con Julian para abordar la situación. Mi plan era reunirme con Julian durante el fin de semana y alentarlo a enfocarse en su carrera en lugar de tratar de exponer a Kara. Sin embargo, al día siguiente recibí una llamada inesperada del señor Stewart, el padre de Kara. Me sorprendió al sugerir que interviniera con Julian, ya que creía que Julian estaba acosando a Kara en su lugar de trabajo. Estuve momentáneamente sin palabras, preguntándome cómo el señor Stewart se enteró de la situación. Con vacilación, pregunté si Kara le había hablado de este asunto. Explicó que estaba cerca de la oficina de Kara esa tarde, así que decidieron almorzar juntos, durante el cual Kara compartió su experiencia de ser espiada por Julian. No estoy seguro si es solo cosa mía, pero cuestioné si Kara podría estar exagerando la situación. Aseguré al señor Stewart que lo manejaría. Más tarde, cuando Kara regresó a casa, mencioné la llamada de su padre y expresé que podríamos haber resuelto el problema de manera privada. Le recordé mi promesa de abordar el asunto con Julian. Sin embargo, se puso a la defensiva, afirmando que era su derecho hablar de sus problemas con su padre. Un poco de contexto sobre el señor Stewart: es un padre sobreprotector que tiende a ser bastante excesivo en su cuidado por su hija. Es del tipo que podría sacar una pistola si alguien siquiera mira a su hija. Con frecuencia presume de ser el padre de una chica independiente, enorgulleciéndose de su papel. Entiendo que ser padre implica naturalmente algún nivel de protección y orgullo, pero créeme, él lleva las cosas al extremo. De todos modos, como respuesta, llamé de inmediato a Julian y programé una reunión para la próxima semana. El resto de la semana permaneció relativamente tranquilo. Cuando llegó el fin de semana siguiente, me reuní con Julian para discutir la situación, pero resulta que él tenía un plan diferente en mente. Comencé expresando gratitud por su preocupación, pero a medida que seguía pidiéndole que calmara sus acciones, me interrumpió y reveló que tenía algo que mostrarme. Abrió su computadora portátil y presentó un video que me dejó sintiéndome incómodo. El video era bastante extenso, pero Julian rápidamente avanzó a la parte relevante. Estaba buscando las imágenes que mostraban a Kara y a su jefe en un ascensor. Él le estaba tocando las manos mientras manejaba archivos, y luego la situación escaló a tocar otras partes de su cuerpo. No puedo siquiera describirlo. No era solo un clip, sino varios mostrando el comportamiento inapropiado de su jefe en el ascensor, áreas desiertas como las salidas de emergencia y escaleras. No pude soportar ver completamente todos los clips. Con los ojos bien abiertos, le pedí a Julian que me transfiriera los archivos y también pregunté cómo logró acceder a las imágenes de las cámaras de seguridad de la oficina, a las cuales los empleados no deberían tener acceso. Mencionó tener amigos en el departamento de ingeniería que pudieron hackear las cámaras de CCTV en las partes apartadas de la oficina. Cuando regresé a casa, Kara inmediatamente preguntó si había hablado con sensatez a Julian. Respondí, sí, aconsejé a Julian que no se entrometiera en tus asuntos cuando estás lidiando con los avances de tu jefe. Mi voz subió involuntariamente al decir eso, lo que la tomó desprevenida. Intentó jugar el papel de víctima, alegando que Julian había desarrollado odio hacia ella. La confronté enérgicamente, cortando sus dramáticas, y le dije que tenía pruebas concretas de que su jefe actuaba de manera inapropiada con ella. No retrocedió hasta que realmente le mostré los videoclips. Pareció atónita por un momento antes de volver a su actitud egocéntrica, amenazando a Julian por invadir la privacidad de los empleados y advirtiendo que informaría al departamento de seguridad por filtrar las imágenes de CCTV. No podía comprender su razonamiento.
Insistió en que las pruebas eran falsas y me instó a verificarlas antes de manchar su reputación. Le informé directamente que poseía pruebas irrefutables de sus visitas a habitaciones de hotel con su jefe. Mencioné haber contratado a un investigador privado y afirmé haber obtenido toda la información. Esto fue una mentira por mi parte, ya que Julian me había proporcionado los detalles del hotel donde Kara y su jefe participaban con frecuencia en sus actividades inapropiadas. Sin embargo, solo conocía el nombre del hotel y no tenía más detalles. A pesar de esto, mentí y afirmé con confianza que conocía todos los detalles sobre sus estancias en el Hotel XYZ. Cayó en mi mentira y se quedó sin palabras, tomando asiento. Me instó a escuchar su explicación antes de llegar a cualquier conclusión. Le aseguré que estaba listo para escuchar su versión de la historia. Comenzó diciendo: «Sabes que trabajo en la industria publicitaria, ¿verdad? Es solo negocio. Tengo que mantener satisfecho a mi jefe. No hay nada personal entre nosotros. Es solo por trabajo, ya sabes». Mi interior se revolvía de incredulidad ante lo fácil con que desestimaba el aspecto personal y lo etiquetaba estrictamente como profesional. Me llamó la atención lo hipócrita que parecía, considerando que a menudo abogaba por el empoderamiento de las mujeres en un campo dominado por hombres. No estaba erguida con orgullo, se estaba inclinando con sumisión. Le transmití que su explicación no me convencía y equivalía a una flagrante infidelidad. Hice hincapié en que su engaño marcaba el fin de nuestra relación y tenía la intención de seguir adelante con el divorcio. Con eso, me aislé en una habitación, reuní mis pertenencias y abandoné la casa. Al partir, le informé que debería desocupar mi residencia lo antes posible y nuestro próximo encuentro sería en un tribunal. Ella permaneció en silencio. Me registré en un hotel por una noche y tomé un vuelo a Florida al día siguiente. Seré honesto, tenía un fuerte deseo de escapar de mi vida miserable. Esa noche, me puse en contacto con un amigo que es abogado y le expliqué toda la situación. Recopiló toda la información que le proporcioné y me aseguró que enviaría los papeles de divorcio a su dirección dentro de una semana, que resultó ser la residencia de sus padres. Ahora, estoy ansioso por finalizar el divorcio lo más rápido posible, aunque sé que no será un camino fácil. No estoy seguro de cómo lo manejaré ni si podré sobrevivir a esta prueba. Mientras aún estaba en Florida, mi abogado envió los papeles de divorcio a la casa de los padres de Kara. Después de recibir la confirmación de mi abogado sobre el envío de los documentos, recibí una llamada del padre de Kara unas horas después. Inmediatamente comenzó a gritarme, acusándome a mí y a mi sobrino de ser machistas y egoístas. Alegó que la razón para divorciarse de Kara se debía a mis celos de su exitosa carrera. Sus acusaciones me dejaron perplejo. Una vez que terminó sus acusaciones, cuestioné si realmente conocía la razón actual porque sus suposiciones estaban lejos de la verdad. Le informé que no sabía qué historia le había contado Kara, pero que poseía pruebas concretas para respaldar mis afirmaciones, las cuales compartí durante nuestra llamada. Le pedí que revisara su teléfono en busca de las pruebas. Se quedó en silencio. La primera parte del silencio probablemente fue cuando estaba revisando los videos que le envié, seguido de un silencio probablemente derivado de su propia vergüenza. Le expresé mi pesar por haber tenido que presenciar esos videos relacionados con su hija, pero no tenía otra opción que compartirlos. No estoy tratando de ser un santo aquí, no puedo quedarme callado y cargar con toda la culpa cuando soy el perjudicado. Soy la víctima en esta situación, eso es todo lo que escuché de él. Regresé después de aproximadamente un mes. Para entonces, Kara había abandonado la casa, sin embargo, se oponía al divorcio y solicitaba pensión alimenticia, así como una parte de la casa. En cambio, mi abogado contrarrestó su reclamo de pensión alimenticia destacando el sufrimiento mental que había soportado debido a sus acciones. También me aseguró que nuestro matrimonio fue de corta duración y que ella no había contribuido financieramente a la compra de la casa, por lo que no podía reclamarla. El caso legal aún está en curso, pero creo que he avanzado desde donde estaba hace unos meses, cuando todo esto se reveló.
no estoy en una relación con nadie y no tengo planes de estar en una pronto. Gracias a todos por el apoyo. Historia 2. Oye, amigo, en este momento estoy en una videollamada por FaceTime con mi novia. Se supone que ella está sola en casa durante nuestra llamada. Me quedo dormido y luego me despierto para ir al baño. Mientras estoy en el baño, escucho extraños gemidos y sonidos de enjuague desde su lado de la llamada, como si alguien estuviera usando enjuague bucal. Escucho atentamente durante unos 5 minutos solo para asegurarme de que no me estoy equivocando. Finalmente, le pregunto de manera amigable, ¿qué estás haciendo? Intento no sonar sospechoso. Ella responde que simplemente está acostada, así que le pregunto acerca de todos esos ruidos. Ella dice que no está haciendo nada. Después de eso, me quedo en silencio por un momento, y ella menciona que todavía no se siente bien. Me sorprende porque no mencionó estar enferma en los últimos días. De todos modos, decido decirle que me estoy poniendo en silencio porque podría roncar, lo cual es una mentira. En realidad, estoy escuchando atentamente. Escucho los mismos ruidos nuevamente. Es increíble, normalmente solo veo este tipo de cosas en Twitter. No puedo creer que pueda estar siendo engañado mientras estoy al teléfono. Increíble. ¿Cómo debería manejar esto? Ah, por cierto, ella vive a unos 17 minutos por una carretera de peaje. Estoy pensando en conducir hasta su casa para ver qué pasa. Conduje hasta su casa mientras seguía en llamada con ella. En silencio, lo primero que comprobé fue si había algún coche desconocido alrededor. Sorprendentemente, no vi ninguno. En este punto, me estoy dudando a mí mismo, como si me estuviera imaginando cosas. Tal vez ella esté realmente enferma. Incluso considero regresar a casa, pero luego aparece ese presentimiento, ¿sabes ese presentimiento, verdad? El que te dice, no, mejor investiga más esta situación. Llamo a la puerta, pero no responde. La escucho moverse y hablar por teléfono bajo las sábanas. Llamo de nuevo, y esta vez su teléfono se pone en silencio, y ella pausa nuestra conversación. Ahora estoy pensando que definitivamente algo no está bien. Finalmente, abre la puerta, y su expresión es realmente sorprendida. Le digo, oye, ¿qué pasa? Solo quería pasar y verte. Responde con, oh, hola, ¿qué te trajo aquí? Estoy solo pasando el rato. En ese momento, las cosas se vuelven incómodas, y puedo notar que se siente muy incómoda y no quiere que entre. Trato de entrar de alguna manera, pero ella me bloquea. Nos miramos fijamente durante unos 30 segundos, y para romper el silencio, me dice, no se me permite tener a nadie adentro, a pesar de que me ha metido furtivamente en su casa algunas veces antes, e incluso su mamá lo permitió cuando no estaba. Así que le digo, estoy seguro de que algo no está bien, y quiero que me dejes entrar. Mientras comienzo a entrar, ella coloca su mano en mi pecho y dice, no, estás actuando de manera loca, todo está bien. Realmente no me gusta cuando alguien intenta manipularme, así que digo, de acuerdo. Empiezo a alejarme, y la llamada de FaceTime se corta mientras me voy. Revise la puerta y ella todavía está allí. Inicialmente, no le presto mucha atención, pero luego me doy cuenta de sus manos y no tiene su teléfono. Esto significa que alguien más terminó la llamada. En ese momento, comienzo a ponerme realmente ansioso. La aparto y me dirijo a su habitación. Mientras camino, puedo escucharla gritando mi nombre, pero no me importa. Finalmente, llego a su habitación y, tan pronto como abro la puerta, me siento realmente incómodo. Apenas puedo creer lo que estoy viendo. Es como algo sacado de una película. Hay un chico sin camisa en su cama, cubriendo sus piernas con la manta, y me está mirando directamente mientras yo lo estoy mirando a él. Es entonces cuando escucho sus pasos detrás de mí. Ella me agarra desde atrás y dice, bebé, lo siento mucho. Lo siento,
llorando y todo. No suelo golpear a las mujeres, pero nunca he sentido un impulso tan fuerte. Todavía estoy mirando fijamente a este chico, y él desvía la mirada nervioso. Después de unos 30 segundos de esto, algo en mi mente se rompe de repente y ya no me siento sorprendido. Me giro para mirarla. Está en el suelo llorando y todo, y no puedo creer lo que estoy viendo. Es como una escena de una película real. En su cama, hay un chico sin camisa, sus piernas cubiertas por una manta, y me está mirando fijamente mientras yo lo estoy mirando directamente a él. Recojo todas las cosas que alguna vez le he dado que puedo encontrar en la habitación. Con la expresión más seria que he tenido, me voy. Ella me sigue mientras estoy saliendo de la casa, diciéndome que me ama y todo, pero no siento nada. Mantengo mi rostro serio y camino hacia mi coche, luego me voy conduciendo. Durante todo el viaje de regreso a casa, mi teléfono está sonando sin parar con sus llamadas. Cuando entro a mi lugar, sigue llamando sin parar. Tuve que bloquear su número, de lo contrario, probablemente seguiría llamándome. No tengo idea de cómo voy a manejar esta situación, pero la forma en que se desarrollaron las cosas está realmente desordenada. Es un lío para ella, pero definitivamente también me duele. He decidido no volver a hablarle nunca más. He obtenido el cierre que necesitaba, y no permitiré que ella tenga la satisfacción de obtener su cierre. Además, el chico involucrado vino a mí y dijo que no sabía que ella tenía novio, y pensó que ella simplemente estaba charlando casualmente cuando hablaba conmigo. Extrañamente, toda la escuela parece saber lo que hizo, y muchas personas se han distanciado de ella por eso. No estoy diciendo que sea algo bueno, pero es como si el karma la hubiera alcanzado. Historia 3. Tenía 30 años y estaba felizmente casado con mi esposa, que también tenía 30 años en ese momento. Habíamos estado casados durante unos 6 años. La llamaré Sara, que no es su nombre real. Durante esos primeros 6 años de matrimonio, viajamos, comimos juntos y pasamos las noches prácticamente todos los días. En 2019, empecé a notar algunas señales que, mirando hacia atrás, deberían haberme hecho darme cuenta de que algo no estaba bien. A principios de 2019, tuve que salir de la ciudad para una conferencia de trabajo, lo cual fue la primera vez que me alejaba de casa durante la noche sin ella. Inmediatamente sugirió que su amigo, un chico de 29 años al que llamaré Mark, no es un nombre real, podría venir e incluso quedarse durante esos días. Ahora, para contextualizar, ella enviaba mensajes a este amigo todo el tiempo, eran cercanos, y estoy seguro de que habían tenido una relación romántica antes de conocerla. Firmemente dije que no, señalando que él no había visitado en los 6 años que llevábamos juntos, excepto por la única vez que yo estaba ausente. Aunque se enfadó, pareció respetar mis deseos. Según lo que sabía y lo que vi en las cámaras de seguridad, había otras cosas que también me hacían dudar, pero para ahorrar tiempo, pasaré a otra cosa. Ahora, saltemos al final de 2019. Mientras estábamos en el cine, la noté enviando mensajes a alguien en su Apple Watch durante la película. Esto era bastante inusual para ella, y aunque no puedo recordar el contenido exacto, los mensajes parecían un poco demasiado intensos para ser solo un colega de su nuevo trabajo, aunque no eran explícitamente sexuales o románticos. Después de la película, lo menciono y ella lo descarta. Su comportamiento comienza a cambiar, se sienta lejos de mí en el sofá, va a otra habitación para cambiarse de ropa y cosas por el estilo. Empiezo a preguntarme si me está siendo infiel o si algo se me está ocultando. Me siento culpable por siquiera considerar la idea de revisar su teléfono para confirmarlo, pensando que si lo hago y estoy equivocado, nuestro matrimonio podría no valer la pena continuar. Después de reflexionarlo durante días, decido revisar en enero de 2020. Su teléfono suele estar cerca, pero no conozco el código de acceso. Afortunadamente, puedo acceder a su reloj, y ella había establecido el código de acceso conmemorando nuestro aniversario, una ironía retorcida.
Lo que descubro a continuación es verdaderamente espantoso. Sara y Mark están discutiendo sus encuentros con un compañero de trabajo y se burlan de mí por no darme cuenta de lo que está sucediendo. Sara habla de lo repugnante que le resulta la idea de que la toque y ni siquiera puede imaginar tener hijos conmigo. Estábamos intentando tener hijos a mediados de 2019, lo que hace esto especialmente doloroso. Luego leo los mensajes entre Sara y el compañero de trabajo, al que llamaremos Carl. Esos mensajes son muy explícitos, y Sara muestra más afecto hacia él en todos los sentidos de lo que me muestra a mí. Ahora, cada mensaje revela algo nuevo que duele aún más. Usó un viaje que dijo era para apoyar a una amiga como excusa para encontrarse con Carl. Empezó a cambiarse en el baño para ocultar las marcas de chupetones en su cuerpo de mí. Su terapeuta está al tanto de todo esto y cree que yo debería saberlo, pero también piensa que ella debería ser feliz con quien elija. Permanecí despierto hasta las 3 o 4 de la madrugada leyendo estos mensajes y tomando fotos de todo. No pude dormir esa noche, y apreté tanto la mandíbula que causó problemas durante meses. Ella se va al trabajo, yo estoy libre ese día y mi primera llamada es a un abogado. ¿Qué opciones tengo? ¿Qué puedo decir o no decir legalmente cuando la confronte? Espero a que regrese a casa, volviendo a leer los mensajes para asegurarme. Cuando hablo con ella, comparto lo que sé sin revelar que había revisado sus mensajes de texto. Menciono que noté un chupetón, que es una mentira, pero ella habló de eso en los mensajes, y que estoy al tanto de que está enviando mensajes a alguien. Sara lo niega, intenta argumentar que otra persona le hizo el chupetón, pero eventualmente leo un mensaje de su reloj. Supongo que esperaba que se derrumbara y confesara todo, sin embargo, en lugar de eso, Sara explota de ira por invadir su privacidad. La forma en que intentó torcer las cosas y hacerme parecer el malo me dejó atónito. Sale furiosa de la casa y desaparece durante 3 días. No me informa de dónde está, aunque le pedí que compartiera su ubicación para asegurarme de que estuviera a salvo. Hasta ahora, solo tengo una comprensión parcial de a dónde fue o qué hizo durante ese tiempo. Cuando regresa, me dice que quiere solucionar las cosas y pasar tiempo juntos. Las cosas toman un mal rumbo cuando la descubro yendo a encontrarse con él una vez más, y tontamente deja su reloj detrás, permitiéndome leer sus mensajes en tiempo real. Para febrero de 2020, finalmente le informo que he hablado con un abogado. Insiste en que no acordará nada hasta que vayamos a terapia de pareja. Acepto, pero rápidamente se convierte en un lío cuando explico que estamos allí porque ella tuvo una aventura. Ella discute sobre mi elección de palabras, sugiriendo que aventura es demasiado fuerte. También miente sobre engañarme antes de Carl con un hombre casado, algo que descubrí más tarde revisando su reloj. Admite que su plan era encontrar un apartamento y luego entregarme los papeles de divorcio sin que supiera lo que estaba sucediendo. Incluso intenta cambiar la culpa de la aventura hacia mí, utilizando desacuerdos menores como evidencia de mi supuesto comportamiento frío e indiferente. Por ejemplo, no reaccioné de inmediato con enojo cuando mis padres le dieron un regalo de Navidad que no le gustó o cuando sus padres la molestaban juguetonamente. En este punto, la decisión queda clara. Necesito divorciarme de ella, ya que nunca dirá la verdad. Acordamos que Sara dejará nuestra casa, e incluso la ayudo a encontrar un apartamento. Estoy dispuesto a hacer cualquier cosa para acelerar su partida de la casa. En marzo de 2020, presencié las noticias sobre el inicio de la COVID, y todo el trabajo de construcción se detiene, incluida la renovación de su apartamento, que estaba casi listo. Esto la deja sin un lugar a donde ir. Desde marzo hasta junio de 2020, estoy atrapado en la casa con ella. Solo para aclarar, ella conoce lo suficiente sobre asuntos legales como para darse cuenta de que irse podría complicar su caso y resultar en gastos para ella. Esos pocos meses fueron increíblemente difíciles. Intentar llevar a cabo mi trabajo y coexistir en una casa con alguien que me lastimó y se burló de mí a veces era insoportable. Intentamos, lo mejor que pudimos,
mantener las cosas civilizadas y evitar gritarnos cada vez que nos cruzábamos. Imagina pasar más de 90 días preparando comidas, cruzándote por el camino y no ver a nadie más que a la persona que terminó tu matrimonio y rompió tu corazón todos los días. Prácticamente me aislé en una habitación durante unas 8 horas, luego ocupé mi tiempo con trabajos en el jardín o ejercicio para evitar interactuar con ella. Mayormente se mudó a finales de junio cuando el mundo comenzó a reabrirse ligeramente y sacó todas sus pertenencias en julio. Sabiendo que yo quería quedarme con la casa, manipuló la situación a su favor para evitar ser criticada públicamente. Hasta el día de hoy, su familia sigue sin saber que llevó al divorcio. No informó a sus padres sobre el divorcio hasta después de firmar los documentos. Básicamente, me presionó para que fingiera que todavía estábamos juntos hasta ese punto. Luego le dije que necesitaba avisarles a sus padres, o de lo contrario, lo haría yo. Sus padres nunca preguntaron sobre la causa, aunque algunos de ellos me desearon bien. No sentí la necesidad de contarles la razón porque, a pesar del dolor y la manipulación que causó, no quería hacerles daño. Sus padres nunca me hicieron nada malo. La relación entre Carl y Sarah no duró. Cuando me enteré, Carl la instó a dejarlo y estar con él, sin embargo, ella intentó reparar nuestra relación, y él terminó todo con ella, dejándola sin nadie. Sarah y yo raramente nos comunicamos ahora, excepto cuando es absolutamente necesario, lo cual es poco frecuente. A veces, me he cuestionado si fue un error no exponer públicamente su infidelidad. Las personas que importan para mí conocen la verdad. Tampoco confronté ni hablé con Carl o Mark ni con su amiga que sabía de todo esto pero no me advirtió. En cuanto a mí, encontré a alguien que es genuinamente bueno, y tenemos una relación sólida. No le he dicho a Sarah al respecto, ya que no es su preocupación, similar a no contarle a su familia sobre su engaño. Pensé en informarle a Sarah lo bien que me va, pero creo que eso sería simplemente regodearme en su desgracia.